Bore da, ac mae'n bleser bod yma yng Nghas Newydd ar gyfer cynhadledd Wanwyn Plaid Cymru. Dyma gyrraedd diwedd wythnos lle da ni'n dod at yn gilydd fel cenedl ym mhob cwr o'r wlad i ddathlu gwyl ein nawdsant Dewi. A braf iawn i'w gweld bri unwaith eto ar y dathliadau. Mae lliwiau a symbolau Cymru ar ei mwyaf amlwg yn y Gwanwyn rhwng gwyl Ddewi a'r rygbi. Yn y dyddiau tywyll hyn, da gweld y cennin Pedr llachar felyn a'r dail gwyrdd ffres yn lloni'n gwlad ar ôl gaeaf hir a llwm, a chochni'r ddraig goch yn dod â bywyd yn ôl i'n broedd. Da gweld y Gwanwyn. Mae'r gaeaf wedi bod yn fwy llwm nag arfer eleni wrth i ni gyd geisio deall beth sydd wedi digwydd gyda'r bleidlais i adael yr Undeb Ewropeaidd, wrth i Trump gael ei ethol yn yr Unol Daleithiau, wrth i eideoleg y dde eithafol ddangos ei danedd mor ffyrnig dros yr wythnosau a'r misoedd diwetha. Mae'n rhaid i ni gydio'n dyn iawn yn ein gwerthoedd craidd ni fel plaid ar adeg fel hon. Mynwn fod cyfiawnder a chydraddoldeb yn ennill y dydd. Mynwn na fydd Cymru yn dioddau. Mynwn chwarae teg i bawb sydd yn byw yma. Mynnu cyfiawnder i un o'n trigolion, Shiro Mini o Fangor, naeth Hywel Williams, aelod seneddol Arfon, a miloedd o bobl ar draws Cymru. Roedd y fyfyrwraig ar fin ei halltudio o'n gwlad dan system fewnfudo anynol, ond fe gafwyd newid meddwl munud olaf. Diolch i rym y bobl ddaru brotestio yn ei miloedd o dan arweiniad penderfynol Hywel. Fe ddaeth y Gwanwyn i lenwi'n bywydau am enid, fflach o'r hyn sydd yn bosib, gyda phenderfyniad a dyfalbarhad, a fflach o ddicter ein pobl yng Ngwyneb anhegwch. Gwisg gen hunain yn dy gap a gwisg hi yn dy galon, medda'r hen ddywediad ar adeg Gwyl Ddewi. Ond nid Cymru am un diwrnod yda ni ym Mhlaid Cymru. Nid ar ddydd Gwyl Dewi yn unig y byddwn nhw'n meddwl am Gymru ac am ein Cymreictod, ond mae aelodau Plaid Cymru yn rhoi buddiannau Cymru gyntaf ar bob achlysur ac ym mhob peth yr ydym ni yn ei wneud. Mewn 9 wsos, fe fydd gan pobl Cymru gyfle i roi buddiannau Cymru gyntaf hefyd, drwy roi croes yn erbyn enw un o'r cannoedd o ymgeiswyr Plaid Cymru mewn wardiau cyngor ar draws y wlad. Bydd hefyd yn gyfle i anfon neges. Cyfle i anfon 2 neges yn wir at y 2 lywodraeth sy'n brysur ddinistrio ein gwlad. Cefnogwch Plaid Cymru ac anfonwch neges i lywodraeth lafur Bae Caerdydd i wneud iddyn nhw sylweddoli fod Cymru yn lle llawer iawn mwy na'r brifddinas a chornel freintiedig fechan o'r wlad. Cefnogwch Plaid Cymru ac anfonwch neges i lywodraeth Toriaidd San Steffan i ddeud nad ydy pobl Cymru ddim am gael ei sathru am bod ni wedi cael digon ar y toriadau. Plaid Cymru ydy'r unig blaid sy'n rhoi buddiannau pobl Cymru gyntaf bob tro. Digon o reswm dros gefnogi ein hymgeiswyr. Ond mae yna resymau pendant eraill pam y byddai dewis cynghorydd Plaid Cymru o fantais i etholwyr a'i teuluoedd. Gwleidyddion sy'n rhoi'r pwyslais ar y lleol ydy gwleidyddion Plaid Cymru. Mae'n broedd a'n cymunedau a phawb sydd yn byw ynddyn nhw yn bwysig i ni. Rydyn yn blaid sydd yn agos at ein pobl, yn blaid sydd yn rhan o'r broedd o'n cwmpas ni, wedi ein gwreiddio yn y gymdeithas leol. Nid plaid sy'n bell o bawb mewn bybl y Mae Caerdydd nag yn ysblander ffug San Steffan yda ni, ond plaid y sgwrsio ar stepan y drws, plaid y borea coffi a'r raffles, plaid y lleol ar gyfer ein pobl leol, ac mae hynny yn rinwedd anferth y dyddiau hyn. Mae llawer wedi colli ffydd mewn gwleidyddiaeth a gwleidyddion, ond mae pobl Cymru yn gwybod fod gwleidyddion lleol Plaid Cymru yn gweithio efo cymunedau i'w gwella, yn gwrando ar y lleisiau lleol, y rhai croch a rhai tawel, yn deall
pam fod llawer wedi colli ffydd yn y system wleidyddol doredig sydd gynnon ni. Etholwch gynghorydd sir neu dref neu gymuned sy'n sefyll yn enw Plaid Cymru ac fe gewch wleidyddion sydd yn agos iawn i'w lle, yn weithgar ac yn driw i'w gair. Rheswm da dros gefnogi'ch ymgeisydd Plaid Cymru lleol. Ond mae yna fwy i'r stori na hynny. Pan etholi'r digon o gynghorwyr Plaid Cymru i gwneud dim bosib iddyn nhw arwain y cynghora ac i fod wrth y lliw, wel wedyn mae mateision amlwg yn dod i'r amlwg. Lle mae Plaid Cymru yn rheoli, Sir Gar, Ceredigion, Conwy a Gwynedd, da ni'n darparu gwasanaethau lleol ardderchog gweitha'r prinder arian ers blynyddoedd. Mae'ch plentyn yn cael gwell addysg mewn cyngor Plaid Cymru. Mae'r ymgylchedd yn cael parch mewn cyngor Plaid Cymru. Rhoi'r pwyslais ar sicrhau cartraf addas i bawb sydd angen un mewn cyngor Plaid Cymru. Mae'r iaith Gymraeg yn cael parch ac urddas mewn cyngor Plaid Cymru. Os ydych chi'n chwilio am arferion da mewn llywodraeth leol, edrychwch beth sy'n digwydd pan fo Plaid Cymru wrth y lliw, y maes tai, addysg, yr ymgylchedd a'r Gymraeg i enwion trai. Ers blwyddyn, mae Sir Gar yn cynnal rhaglen flaengar i sicrhau bod mwy o gartrefi ar gael i'r rhai sydd eu hangen mwyaf. A Sir Gar oedd yr awdurdod cyntaf yng Nghymru i benderfynu diogelu ei stoc dai drwy atal y polisi hawl i brynu. Mwyn gwarchod y gwanaf a'r mwyaf bregus, mae Cyngor Gwynedd wedi llwyddo i sicrhau datblygiadau tai gofal ychwanegol mewn tair cymuned tra'n creu'r amodau addas i eraill barhau i fyw adra. Ceredigion, sydd â'r canlyniadau ailgylchu gorau yng Nghymru a'r strydoedd mwyaf glân yn ôl adroddiad gan Cadw Cymru'n Daclus. Y myd addysg, trwch blewyn sydd rhwng Ceredigion a Gwynedd, ar y frig tabl perfformiad plant 15 ac 11 oed Cymru. A Phlaid Cymru sydd yn arwain yr unig awdurdod addysg yng Nghymru a farnwyd gan estyn yn rhagorol, sef Ceredigion. Nod pob cynghorydd Plaid yw darparu'r addysg o'r ansawdd ucha i bob blentyn. Ac o ran yr iaith Gymraeg, mae trac record y blaid yn hollol gadarn. Cyngor Gwynedd a'i bolisi iaith arloesol sy'n cynnwys siarter iaith ysgolion Gwynedd, cynllun sy'n annog a chefnogi plant y sir i ddefnyddio'r Gymraeg ym mhob agwedd ar fywyd. Dan arweiniad cynghorwyr y blaid yng Nghaerffili, gwelwyd cynnydd o 4 ysgol Gymraeg i 11 ac maen nhw'n dal i bwyso am fwy. A chynghorwyr Plaid Cymru, Sir Gar, diolch o waelod calon i chi am eich arweiniad wrth sicrhau twf i addysg Gymraeg yn Llangenech. Diolch i chi am eich cadernid yn wyneb storm sydd wedi ei chwipio i fyny mewn ffordd gwbl fwriadol a chywilyddus gan y Blaid Lafur ac UKIP. Ond storm fydd yn gostegu a bydd cenedlaethau'r dyfodol yn dra diolchgar i chi yn Sir Gar am eich safiad. Mae cynghora cymuned, tref a sir Cymru yn unedau democrataidd holl bwysig yng ngwead ein gwlad. Maen nhw'n unedau hanfodol i greu Cymru gryfach, a hynny o'r gwaelod i fyny. Mae cynghorwyr cymuned a thref a chynghorwyr sir Plaid Cymru yn atebol i'r bobl sydd wedi eu hethol, a mae'r atebolrwydd yma yn bwysig i ni fel plaid. Mae'r haenau democrataidd sydd agosaf at y bobl yn bwysicach nag erioed yn wyneb y colli ffydd gwleidyddol ac yn wyneb ymosodiadau cyson ar ddemocratiaeth ei hun. Mae'n rhaid bod yn wyliadwrus o symudiad llafur Baer Caerdydd tuag at gydweithio rhanbarthol, fel ymgais wan i ddiwygio llywodraeth leol. Rhaid gochel rhag colli'r atebolrwydd uniongyrchol, y berthynas unigryw hwnnw rhwng y cynghorydd etholedig a'i etholwr neu etholwraig. Mae'r tensiwn parhaus rhwng y dal i gyfri a craffu gan yr etholwyr ar yr un llaw a'r cynrychioli a bod yn llais y gymuned ar y llaw arall yn creu perthynas berffaith
sy'n angenrheidiol ar gyfer democratiaeth iach a democratiaeth sydd ar ddiwedd y dydd yn wylo'r bobl. Mae gan yn Cyd Gymru gyfle gwirioneddol i ddefnyddio'r ddemocratiaeth leol hon i godi llais yn yr etholiadau yn mis Mai. Yn wyneb yr heriau anferth sy'n ei wynebu ni, mae llafur yn gwbl ranedig, nid o fan honno y daw'r arweiniad na'r achubiaeth. Yng Nghymru, mae llafur wedi anghofio am y gogledd, y gorllewin, y canolbarth a'r cymoedd. Caerdydd ac awtur Caerdydd sy'n bwysig, yn eironig iawn, maen nhw'n llwyddo i reoli'r cyngor yn eithriadol o wael yn fan honno hyd yn oed. Mi roi un enghraifft i chi o ddiffyg parch llafur bai Caerdydd at weddill ein gwlad. Yn ôl ffigurau y Llywodraeth ei hun, am bob 2 bunt fydd yn cael ei gwario ar brosiectau cyfalaf yn y De-ddwyrain Cymru y flwyddyn nesaf. 2 bunt mesul y pen, punt yn unig fydd yn cael ei wario mesul y pen yn y gogledd. 2 waith yn fwy yn y De-ddwyrain, hanner y gwariant fydd yn y gogledd. I mi, mae hwnna yn deud y cwbl. Mae Plaid Cymru yn blaid i Gymru gyfan, a byddall Llywodraeth Plaid Cymru yn deddfu mwyn gwasgaru twf i bob cwr a chornol o'n gwlad. Gyfeillion, mae pobl yn chwilio am newid. Mae pobl yn chwilio am obaith. Be am i ni roi cyfle iddyn nhw gefnogi Plaid Cymru ym mis Mai. Felly'n gwaith ni dros y 9 wsos nesaf ydy i hargyhoeddi nhw. Argyhoeddi pobl Cymru fod na ffordd amgenach, ffordd well ymlaen i ni. Ac efo'n gilydd y gallwn ni greu Cymru gryfach ar gyfer ein teuluoedd a'n plant. Awn ati i berswadio ar stepan y ddrws, mewn sgwrs ac ar y cyfryngau cymdeithasol, perswadio pobl Cymru i yrru negas i'r rhai sy'n llywodraethu mewn bybl llafuraidd y Mae Caerdydd. Da chi ddim digon da, da chi wedi anghofio am weddill Cymru. Perswadio pobl Cymru i yrru neges i'r elit yn San Steffan. Da chi'n deall dim am fywydau pobl gyffredin nac ymalio dim am Gymru. A perswadio pobl Cymru i fynd am yr ymgeiswyr lleol, ffyddlon a gweithgar ym Mhlaid Cymru, mwyn cael gwell addysg i'w plant, gwell gofal i'w teuluoedd a thai addas, mwyn adeiladu cymuned o gymunedau gwydyn, mwyn adeiladu Cymru gryfach ar gyfer ein plant a phlant ein plant. Diolch yn fawr iawn i chi.